Багъалы джамагъат, багъалы джамагъат, кюн ашхы болсун. Биягъы мен, биягъы Тамара ханымгъа, Сылпагъарланы Ильясны къызы Тамарагъа келгенме къонакъгъа. Мирный элде джашайды, Малый Къарачайда, Гитче Къарачай районда. Огъай, ол немеге, Ставропольский крайгъа относиться этеди да, Мирный. Извиняюсь, Кисловодскийни къыйыры. Къарачай бла уппалашхан эл. Багъалы Тамара, джаным, кёзюм, бек ариучукъ кёрдюм сени, бетчигинг ариучукъ, иги къарайла санга, сыйынгы кёрюп, хар затны, Тамара эгечим деп, аначыгъым деп къызынг, эгечим деп эгечинг, багъалы бизни ма Ильясовнабыз, сёзден, иги къарайла. Мен а нек келгенме? Аллах сеннге саулукъ берсин. Энтда бир кере эсинге бир тюшюр кёчгюнчюлюк заманны. Сиз къайсы элде джашай эдигиз? Сеннге ненча джыл болгъан эди? Къалай баргъан эдигиз джолда? Ма аны барысын да айта бир кел да, мен анда-санда сорума. Меннге 7 джыл болгъан эди. Джангы 7 джыл бола эди. Ну, болуп бошамагъан эди. Бола эди. Меннге анам келтирди да, биз алай тургъанлайыбызгъа, биз алай тургъанлайыбызгъа милицияла, солдатла келдиле, къыйылдыла. Къыйылдыла. Джангы выбирать этигиз да, къорагъыз, къорагъыз, къоярыкъдырбыз, дедиле. Меннге берди, мен алай сюелип тура эдим. Сюелип тургъанлайыма келтирди да, къызчыкъны меннге берди. Ананг? Сабийни, хо. Халиматны? Хо. Ол гитчечикми эди, ненча болгъан эди анга? Бир да гитчечик эди. Гитчечик эди, былай, неме. Бёленнген сабийчик, не? Сора къойнума алып турдум, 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 турдум. Ала уа хапчюк джыя, не? Ала хапчюк джыйыгъыз, муну да джыйыгъыз, муну да джыйыгъыз, муну да джыйыгъыз, деп бере эдиле. Андан мени игрушкаларымы, затны келтирдиле да, къуйдула, къойдула къатыма. Сора алайда бир таш бар эди. Ташны юсюне салдым мен аны. Халиматны? Хо. Аллах, Аллах, Аллах. Сора аланы джыйдым, мен джыйдым. Игрушкала, оюнчакъларынгы. Энди этдигиз, джыйдыгъыз. Давайте. Да бизни папабыз да джокъду. Ол да алайдан кетерикди. Дедиле, кесибизбиз, деди. Андан къарт къатынла, къарт атабыз, барысы да, аланы да къуралла, бизни да къуралла. Алдыла да кетдиле. Келтирдиле. Халиматны къоюп, машинада, немеде, ташда къоюпму кетгенсиз? Машинагъа. Сиз машинагъа бардыгъыз. А ол гитче Халиматчыкъны алай ташда къоюпму кетгенсиз? Алай къоюп турама. Ох, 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 сора? Сора миндик. Миндик да. Къызчыкъ къайдады, деди. Анам. Алай айтханда, билмейме, мен алайгъа ташха салгъаным, дедим. Алайдан къалай секирди, къалай тюшдю. Ананг? Билалмадым. Аллах, Аллах, Аллах. Чабып, чабып, чабып барса, шкокну алып, былай этип тура эдиле мынга. Сабийге? Сабийге. О, сора? Неге этесиз алай деп, къычырыкъдан алып, неме этгенинде, сермегенинде, убери свою милицию, не эсе бир затны айтды. Алды да, алды да келди. Ай, да, да, да. Немени, атамы атасы, атамы анасы, анасыны эгечи, анасыны эгечи, ала да барысы да бизни бла бирге джыйылдыла машинагъа. Машинагъа джыйылдыла да, турабыз алайда. Къойнуна алып алды сабийчикни. Къалай этерге да билмейди. Бу турады, джылайды. Джыласа да тыяла. Сора Аллах ючюн, дейди. Уялып, эмчек салалмаймы тургъанды? Бизни къатыбызда бир тиширыу. Къуруп. Сютю къуруп. Тиширыу бар эди. Ол, мен анга бир эмчек салайым, деди. Кесингикине сал, анга салма да, деди. Энди джукъ айтма да къой, джабыгъыз да къоюгъуз, мен аны къысдырып турама, ёлгенди ол. Мынга этейим болмай эсе, деди да алай айтды. Кесини балачыгъы ёлюп, къысдырып тургъанды. Сора Халиматха эмчек салгъан. Болгъанны проверить эте, неме эте турдула. Уллу немеге кетдиле. Казахстаннга. Не дерик манга? Казахстан. Море, море бла. Къайсы? Волга, Волга суу бла баргъанла. Алайгъа джетдиле да, джылау аллы болдула, хар ким. О энди алайдан ары къуйгъан этелле, морегъа къуялла. Дедиле да, огъай, къуярыкъ тюлбюз. Проверить этип, ёлгенлени бераллыкъбыз. Неге аласыз да, сора да джылагъанларында, сиз къалай эте эсегиз, биз да алай этербиз алагъа, дедиле. Чыгъардыла, чыгъардыла, хоншуладан, затдан, бизден кишини да чыгъармадыла. Джокъ. Ол сабийни укъдуруп къойгъан, не? Аллах, Аллах, Аллах. Андан бардыкъ, бардыкъ, бардыкъ Къарабалтагъа. Казахстан. Фрунзенский, город Фрунзе, десе, неме, город Къарабалта. Это Киргизия, ол Казахстан тюлдю, Фрунзе. Алайда бир юйге салдыла. Бир сабийчиги бла бир адам, бир тиширыу. Къыргъыз тиширыу. О. Аллах, Аллах, алагъа да бир да бир къарыусуз къарайла, бир да ашлары, суулары да. Джокъ, аланы да адамлары къазауатда. Адамлары алай болур эди. Бир нартюхню немеси бла, качаны бла, неси бла салып, тартып, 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 андан кашачыкъ этип ашай эдиле. Башха ашарыкълары болмай. Аллах, Аллах. Бек барысына да къарап турду анам. Алып, мындан алып баргъан затларын алып кетип, ауушдуруп, кимин, кимин сатып, ашарыкъла алып келип, ол къарт къатынлагъа, ол къарт кишиге берип, алагъа ашата эди. О, биз алай сюелип къала эдик. Анам алай этди. О, болгъанны да ол къарт кишиге берди да къойду, дейди. Къарт аталарына бермей не этерик? Джангыз ол, дейди. Эр киши къалай къояйым? Неге этесиз алай? Деди да. Джолну эки джаны уа, дейди. Ёлюкле, къап-къара, къара, неме, къаралып. Къаралып. Киши салмайды. Киши басдырмайды. Басдырыргъа кюч джокъ. Аны къазар, къабыр къазар адамла джокъ. Огъай, огъай, огъай. Чыртдан да огъай. Келигиз, мен сизге джукъ айтмазлай этейим. Аланы кёргенлей этериксиз сиз. Эсгерликсиз бири-биригизни, дейди да. Андан алай эте тургъанлайыбызгъа атам келип къалады. Къайдан келген эди? Кесими атам. Къайдан келген эди? Бахтаралдан. А ол къалай, аны башха вагон бламы келтиргенле? Ол башха вагон бла. Поезд бла, ха. Къарт анамы, къарт атасы бар эди, анасы бар эди, аларла. Ол анам бла тургъан эгечини. Айырылып келген эди да, ийнеги бар эди. Аны бир сат да бер, Ильяс. Аны бир сат да бер дей эди да тура эди. Аны алып кетген эди. Аны, аны бла сизни да ёчмей, сизни бла къысталмагъанды да сюргюнде. Келди, къарады, бек аламат асырады бизни, барысыбызны да. Ишлеп башлады, эр киши къыйын сынадыгъыз. А нек тюшмеген эди? А, базаргъа кетгени бламы тюшмей къалгъан эди сизге? А къазауатха неге алмагъан эдиле атагъызны? Атабызны? Хы, къазауатха. Аны къазауатха немеге иебиз дедиле да, къагъыт баш да джарашдырдыла. Сора къарадыла да, чыртдан да Окъутургъа адам джокъду, ол окъутхан этеди, деб, чыртдан анда унамай къоюб олтургъан эди. Устазмы эди атагъыз? Не? Устаз болубму ишлей эди? О, неме, учитель болуб ишлей эди. А джууукъларыгъыздан ким кетген эди къазауатха? Къазауатха анамы эки къарнашы. Къарнашы, атамы къарнашы, экиси. Алай, алай. Барысын да мындан джазгъан бла джыйды юйге. Тегерегине джыйды. Сау-эсен къайтдыла, не? Анангы тукъуму уа кимледен эди, ананг? Анам Тамбийладан. Тамбийладан. Къайтдыла джашла, не? Ары Азиягъамы келдиле? Азиягъа келдиле. Азияда къатыбызда юй алды, къатынла алды алагъа. Машалла. Неме этди, кесини къарнашына да алды, алай этдиле. Бир да залим болушха эди хар кимге. Атанг? Хо, атам. Атам болуша эди. Машалла. Атам ёлгенден сонг да, я Аллах, джылайбыз, ёлебиз. Къарт къатынла келелле джылаб, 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 джылаб. Нек джылайсыз сиз? Биз ёксюз болгъанбыз, сиз нек джылайсыз? Бизге алай помогать этгенди, бизге алай ачха ийгенди, бизге быллай этгенди. Адамлагъа болушуб тургъан, ма аллай бир халал джюрек. Бир да бек неме эте элле. Атама къыйнала элле. Алай, алай. Болуб, бирерин бирери этиб, кеси да джашаб турду кесек. Ауруб джатмагъан. Ишден келиб. Не ишлей эди анда Къыргъызияда? Киргизияда. Не ишлей эди атагъыз? Немеде, кассаны тута эди. Бухгалтер болуб, не? Неме, анда хар кимге да зарплатасы, неси да болгъан. Счетовод, кассир ишде болуб, бухгалтер болуб. Алай эди. Башы болгъан, акъыллы киши болгъан. Халал джюрек, адамлагъа болушуб, джунчугъан адамлагъа, ачлыкъда болушур адамлары болмагъанлагъа болушуб, джан къалдырыргъа болушханды. Хар кимге болушуб, кёресиз, ёксюз болдукъ деб, Ильяс ауушханда. Биз болмагъанбыз ёксюз. Сиз болмагъансыз ёксюз. Бизге ма алай этген эди, бизге былай этген эди. Кёрдюгюз, игилик унутулмайды. Аллахдан да, къралдан да айыбды энди, Ильяс, ийме, энди помогать этме, Аллах ючюн деб къоюб да тургъанбыз, айтыб да, дагъыда тохтамагъанды, къараб тургъан бизге барысыбызгъа да. Не терксе, халал джюрек, Аллах рахмат этсин. Ансыз ёсдюгюз, юйюрюгюзде ненча сабий бар эди? Бизде? Ха, ненча къыз, ненча джаш? Алты къыз. Джаш бармы эди, къарнаш? Эки. Сегиз. Барыгъыз да сау-эсен къайтдыгъызмы бери? Не? Къыргъызиядан къайтдыгъызмы барыгъыз, сегизигиз да? Барысы да къайтдыла. Ту, машалла. Немени, атамы атасы ёлдю. Анасы ёлдю анда. Аллах рахмат этсин. Къалгъанла. Сабийлеге айтама, сабийлери барыгъыз да къайтдыгъыз. Сабийлери барысы да келди. Машалла, машалла. Бирерин бирер юй этди. Бирерин бирер ишге, хахай ишлегиз, хахай окъугъуз деб кюрешди. Тамара. Айт, айт, сёлеш, сёлеш. Ол тёрт ёксюзню да хапарын айт, анамы эки къарнашы къазауатда къалыб, экишер сабийлери къалыб, аланы да алыб келгенин айт. Аланы да, 12 сабийди. Аланы да, анамы эки къарнашы къазауатда къалалла да. Ёлелле. Джан берелле, да. А сора аналары бла джашай туралла да, анасы ёледи. Анасы ёлгенден сора экиси бизге къалады. Алыб келеди, не? Экисин. Къызчыкъ. Эки къызчыкъ. Андан сора алай эте турабыз, джашай турабыз ала бла. Сора немеден, андан, ол тургъан джерлеринден, ол, не дедим, не, я, Тахтарал. Анда джашай эди бири, келинни, сора неме, Анда жашап тургъанлайына ауруу тиеди. Эри эледи да, эри элгенден сора мынга ауруу тиеди. Сора хоншуларына айтады: «Аллах адам, муслиманла, Аллах ючюн, — дейди. — Сиз мени энеме, къайын къызым барды, Шахий деп. Аны къолуна бир беригиз. Ата да, ана да боллукъ. Алалла, ёсдюрлюк да алалла», — деди. Ол да анга. Алай эте турдула да, ол анда ёлдю. Андан немеси, къагъыты келеди да, немени, сабийлени бир элсе деп, мындан алгъа ол къатынны, ёлген къатынны немеси, эгечи алгъа барып алып къояды. Алып къояды да, бу барады да, излейди да, Фрунзагъа алып кетген, больницагъа, ауруп турады да къызчыгъы, дейди да. О, тапмайын боллукъ тюлме, алып кетерикме, анга келгенме, дейди да. Ала къоймайды да, ариу айтады да. Сизники не этейим, дау этерик къарыуум жокъду. Къалай сюйсенг, алай эт, сеннге аллай осуяты бар эсе, толтур. Хахай, дейди да. Ма былай кючден набытдан къойнуна алып, кючден жюрютюп тургъанды. Аллай бир къарыусузчукъ болгъанды. Андан къатынла, затла больницагъа алып барса, неге алып айланаса муну? Ёле турады. Ёле турады. Огъай, ёлтюрлюк тюлме, Аллах айтса, кесим аны мен лечить этмейин къоярыкъма деп, больницалагъа жюрютюп, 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 аламат къыздай этеди. Ту, машалла. Не анга кийдиргенин меннге кийдирмеген. Чынг алгъа анга келтирип. Ол къарагъыз, ол халаллыкъгъа, ол адамлыкъгъа. Анга келтирип, анга жарашдырсала, къарт анасы да, ол да жарашсала, анга къалды. А къалмадымы меннге? Башха жол бла барып, алай этейим. Ма тёрт немени, къызны къарагъан да этгенди, не затларын да этгенди, эрге да бергенди. Кечеле бла да барып къарай эди. Къаллай жашла бар, къаллай халаллыкъ да, машалла. Зат къоюп олтурмай эди къайынларында. Ышанмайын кишиге. Ма алай, алай кемсиз элле, бир да кемсиз элле, къарай элле. Ой, биз кёргенни, бала кёргенни. Аллах сынатмасын Къарачайгъа мындан ары. Энди ёсе келдигиз анда элде. Эсинге бир тюшюр, тойла бола элле да. Барамы эдигиз тойлагъа, сабийле, сейирсинип былай къобузчугъа, ким эди къобузчу элигизде, тепсегенлеге къарап, тепсеп башлагъанынг, биринчи кимле тепсегенсе, айтчы. Немеге, хоншубуз келин алады да, сора эки кере келелле. Къызчыкъланы бир ийигиз, ол эки къызчыкъны бир ийигиз, мени да, ол анасы болмагъанда. Бир ийигиз дей эди да. Къоймай эди. Сора, хо-хо, иербиз. Алма да барма дейди да, алай айтады анам. Аны не ючюн айтама? Бурун заманда сабийле кеслери аллына къызла, жашла жюрюмегенле. Ата-анагъа сорай элле, боллукъму деп. Сора, неме, машалла. Алы, кюлеме. Анама кюрешеди. Анама ариу айтады, баш этеди. Унамайды анам, къарт анам. Иерге унамайды бизни. Бармасынла. Не барды алагъанда бусагъатда? Дейди да, унамайды. Алай эте турады да, сора энди кийинигиз да, чыгъыгъыз да, кетигиз, акъыртын-акъыртын, мынга кёргюзтмегиз да. Мен да чыгъайым да, алайым да барайым сизни, дейди анам. Сора кесигизни алады да, неме? Барады, неме этеди. Андан неме этеди. Келеди, дингирдетип. Къарнашы уа аскерден келгенди да. Аскерден келгенде къууанч этгенле. Терезеден къарап тургъан былай. Бизге юйге киралмайын. Не ашай болурла, не эте болурла, къалай кёпдюле, къалай къарыусуздула. Къалай этейим мен былагъа, деп алай этеди. Къарт анам олтурады. Анам олтурады, биз олтурабыз, сабийле, юйде. Сора ачады да, киреди да келеди. Оу, мен джарлы, дейди анам. Ойсурады да, ёледи да къалады алайда. Ёлге джетеди. Анам, къарт анам айтады: «Неге этесе алай, Абдуллахды, Абдуллахды, немеден, къазауатдан келе турады. Алай къалай этесе? Тур бир, неме, гаккыла буз да, къуймакъ зат эт да ашат», дейди. Ол аланы этип, меннге ашатып, кеслери уа не ашарыкъла, дейди да, къыйналады къарт. Ол да анагъызны эгечими болгъанды? Къарнашы анагъызны, Абдуллах, Тамбийланы Абдуллах, отчествосу къалай? Тамбийланы Абдуллах, къарнашы. Аубекирни джашы, сизни анагъызны къарнашындан туугъаны. Къарнашы, туугъан къарнашы. Аны атын бусагъатда Терезе элни орта Первомай школну? Первомай школ джюрютеди. Первомай школ бюгюн аны атын джюрютеди. Ма аллай анагъызны аллай къарнашы болгъанды, ту машалла. 1945-чи джыл уллу парадда Москвада. Берлакъ келип айт, 45-чи джыл Хорлам кюнню байрамында Тамбий улу парадда, джюрюшде, ма ол сыйлы джюрюшде баргъан этгенди. Джюрюшде участник болуп. Сора? Къарт ана кетгинчинге уа, къарт атам, ма Аубекир, аны малы, аны немеси элге сыйынмайын тургъан, бизден Первомайскийге дери. Бир да аламат джашагъан, бир да бек баш тутхан джашагъан. Джашлары да кёп, джангыз бу мени анам болгъанды къызы. Андан сора къызы болмагъан. Да. Сейир хапар. Былай ма энди джашауда, анда да, мында да, сёзден, сынадыгъыз да сюргюнню. Сюргюнню сынадыгъыз да дейме, сюргюнню. Ма анда да къоллары уста болмагъанла, эринчекле кёп ауушханла, джан бергенле дейле. Къоллары устала, кими тигип, кими джонуп, кими, къайдам, темир тюйюп, ишлеп, юйлерине тынчыкъ келтиргенле. А ол ишлерге сюймегенле или билмегенле, ишлей билмегенле, ма алай юйюрлери бла къырылып-къырылып, кёп-кёп ёле элле дейди. Анамы къарнашындан туугъаны учитель болуп ишлеген сагъатында биргесине ишлеген бир джаш бар эди, Къасайладан. Ол хаман тилеп къоймай эди. А къызны уа хаман немеге, анда джаш болсун, къыз болсун, къаздыргъан эте элле, окопа къаздыра элле. Арылып кетип. Сора была иялмай элле, ачхачыкъ берип, башларын ала элле. Тие элле. Сора анга берди. Ачхагъа ол заманда сатылгъанла, ол заманда да не? Сора тыймагъан. Къалай сюйсенг, анасы къызчыкъны, къалай сюйсенг, алай эт, мен оноу этмейме сен, деп къойгъан эди. Берген эди анга. Бу да ариу кёрген эди. Сора? Неме, дагъыда былай сорлугъум, анда джашагъан къарачайла бир 7 джыл джашадыла, сёз ючюн. Шохлукъ бармы эди миллетни арасында? Анда, Киргизияда. Киргизияда. Ма энди ол сен келин алдынг, ол къыз берди, баш этди. Джууукъ джетмесе да баргъан эте элле. Соргъан, ургъан джокъду. Соргъан, ургъан болмайын. Ургъан, соргъан джокъду. Бардыла, ишлелле, не зат этиле эсе, этилгеннге къошулдула да, бир да аман ариу кирсиз, бир да аман татлы джашагъанбыз анда биз. Мен чыртдан кишини Къыйсыкъ атлап кёрмегенме анда. Татлы джашагъанла. Не къызны, не джашны, не немени. Бир да ариу джашагъанла анда. Машалла. Джашагъан. Ананг ишлейми эди? Кеслерин да кёргюзтюп, бир да ариу джашагъанла анда. Ананг ишлейми эди колхозда? Огъай. Атангмы ишлей эди? Атам да ишлемей эди, заготскотда ишлей эди атам. Ну, заготскотда. Ну, ол да ишледи, ха. Заготскотда неме, келген затланы принимать эте эдиле да, бу алагъа отчёт берип, ачха берип, неме. А не зат келе эди, загот? Не? Загот деген не зат келе? Мал, мал, мал. Малланы ишинеми сен? Малла келтире эди. Сен элге. Малынгы ба элтдинг да, заготскотда сдавать этдинг да, ачхангы алдынг да. Аха, анда ишлей эди. Бойну, ха. Да, игиди. Былай эсингде, былай къыргъыз тилде джукъ къалгъанды эсингде, не бир ийнарчыкъ, не бир джыр, не сёлешиу къыргъыз тилде. Къарнаш, бизни былай къарап, былай кертиси бла сагъыш этсек, ала бизни къарнашларыбызла. Тиллерин затны мен къоюп билмейме. Къыргъызгъа затха неме. Не ючюн айтама, ма бусагъат къыргъызла, къазахла, ала бизни тилибизде ушагъан этелле да. Колхозну тамадасы болуп киреди да. Ким? Артда, немеден. Ким киреди? Атам. Ха. Мени къайын атамы да кёчюреди. Кесини къарнашын да кёчюреди. Къара, къаллай джигит адам болгъанды. Ала бла ишлерге къояды. Бир да аламат ишлеп тургъандыла. Ну, къарнашыны ары-бери кетсе, неме, малларындан урлагъан эте элле къыргъызла. Да ким да урлай эди, къарачайла да урлай элле, бир-биринден да урлай элле. Ачлыкъ сыната эди нени да. Аланы да эрлери, къайдам, баш иелери, къарнашлары, балалары, аланы да къазауат этди, ала да ачлыкъ сынап тургъанлай. Ариу джашай элле, чыртдан да, бир да ариу джашай элле. Бир-биринден урлагъан къарачайлада хапар эшитгенме. Сёзден, не да болады къайсы миллетде да. Энди ма ол ёлюкле алай, айтханса да къыйналып турама. Ол ёлюкле алай басдырылмай турупму тура элле, ёлюкле? Не? Ёлюкле ма алай басдырылмай турупму тура элле? Ма алай джолну эки джанында малла бла атылынып. Ой, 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 ой. А сора ким басдырады аланы, ким басдырды? Или алай къалыпмы тура элле? Алаймы къалып кетди, ма аны билалмайма. Чыртдан да тюшюралмайса эсинге. Айтханын билеме. Алай анамы. Къап-къара къарала болуп, кеслери да былай-былай болуп, кими бит болуп, кими кирли болуп джаталла, кими совсем джаны болмайын джатады. Аллах, Аллах. Деп алай-алай этип келген эди. Ауушдурургъа бара эди да сатаргъа. Ол сагъатда кёре элле. Ауушдурургъа барсала, ёлгенлени кёрюп тургъанла. Аллах, Аллах. Да. Сау бол, Тамара ханум. Ма былай ариу халда тургъанынгы, эсгерип хар затны. Андан келгенден сора бир къарнашы да немеге, саг заводха кирди да. Ол да алайда иги ачха чыкъгъан эди. Джукъла алып да келе эди бизге, сабийлеге. Неге алып келесе, барысы да барды. Хурджунунга бир сал да, бир къой бу ачханы да, дей эди анам. Былай кесигизге болса, айырылсагъыз ары юй табып. Къой, дей эди. Алай болгъанлыкъгъа ишлеген адамла элле. Бир да ишлеген адамла элле. Тамара ханум, юйдегизде эм биринчи джашмы эди, къызмы эди? Хар бирини бир айт. Къаллайчыкъ эди, ким болуп ишледи? Къаллайчыкъ эди экинчи, ючюнчю, тёртюнчю? Бизникиле? Хо, ма сени къарнашларынг, эгечелеринг, сени юйюрде, вот, алча бир сабий, эм биринчи ким эди, не болуп ишлейди? Биринчи менме. Сен семьягъызда. Ол менден сора ма ёлген къарнашым. Ол не ишлей эди, ёлген къарнашынг? Къайда джашай эди? Ол, Аллах рахмат этсин. Окъуп турду да, окъуп турду да. Сора андан ары окъутургъа былай иги джерге салыргъа изледи атам. Бир да бек кюрешди. Кюрешди, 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 бирден эки болгъан амат. Огъай, мен шофёрлукъгъа барлыкъма. Башха ишге, немеге, сюймейме деп. Окъурукъ тюлме, шофёрлукъгъа барлыкъма деп да. Алай эте тургъанлайына, аскерге алалла, кетелле, анда бошагъан эди немени, шофёрлукъну немесин. Окъууун. Окъууун. Аны бла къалгъан эди. Аны ызындан а ким? Къызлары, эки къызы да, бу бла Айшат, учительле. Кимни къызлары? Не? Эгечлерим да. Атамы. Эгечлеринг да, андан сора, къарнашынгдан сора эки эгечинг не? Ким? Юч эгечим. Юч эгеч. Аси. Аси. Асимиди ючюнчю бала? Хы. Ол а не ишлей эди, кимлагъа баргъанды? Аси? Хы. Кийим тиге. Аси, чугъалай тикген. Хы, тикген бла кюреше. Тикген, бишген. Кимлагъа баргъанды Аси? Чотчалагъа. Чотчалагъа. Чотчалагъа баргъан, Чотчалагъа. Эшитгенме анда. Асиден сора ким туугъанды? Айшат. Андан сора Айшат. Хы. Ол а кимлагъа баргъан, къолу неге уста эди, къайда жашайды? Айшат. Хы. Андан сора ёлгенди бир. Айшат къайда жашайды? Чотчалагъа баргъан. Чотчалагъа баргъанды. Устаз эди, учитель эди. Хы, хы. Андан сора, Айшатдан сора ким? Патиша. Патиша? Хы. Патия не? Ёзденлеге барып, къайда жашайды? Жашагъанда, ёлген, Аллах рахмат этсин. Терезеде. Хы, хы, хы. Эм гитчечигиз Халимат. Огъай. Андан сора ким болгъанды? Галя. Галя, ол а къайда? Мен, мен. Ма Галя бла бурдула. Мен, мен. Энди Халимат, андан сора Галя Къыргъызиядамы туугъанды? Хо. Галя да, Умар да Къыргъызияда туугъан. Ала къайда жашайла бусагъатда? Галя Учкекенде, Умар Ставропольда. Аха, машалла. Умар къарнашынг бек уллу къуллукъда ишлейди. Айтчы, ким болуп ишлейди, Халимат? Узакъдан огъунакъ берлакъчыкъ кел да, ма былай бир айт. Нем, проректор, Умар къарнашым. Кооперативного института. Бурда кёп затдан ишлеген. Бир ненча ишде уллу тамадала да ишлегенди. Бир кере заявление жазып бермегенди, ишге киреме. Да, атыбызны айтдыргъан сыйы бла. Соргъан, ургъан жокъ, ишлеген этерик. Аты къалайды? Умар. Умар Ильясович Салпагаров. Умар Ильясович Салпагаров Новоселицкий районда тамада болуп ишлеген. 15 жылны. Ма бусагъатда при жизни ему поставили памятник, бюст. Представляете? Биринчи эсгертме жаны саулай Сылпагъарланы Умаргъа, Ильясны жашына, эсгертме салгъанла. Къалайда? Ставропольда? Новосельский районда. Салып бара элле. Машалла, машалла, машалла. Аскерде болгъан сагъатында. Атагъызгъа ушагъан деловитостью, болуму бла, олму болгъанды? Машалла. Аскерде тургъан сагъатында огъунакъ иши терезеде мында ишлеригин хап-хазыр этип, алай келгенлейине сразу салып къойгъан элле. Ту машалла, ту машалла. Секретарь полка. Секретарь полка? Комсомола. Сразу салып къойгъан элле. Машалла. Андан ёзгеден ёзге, ёзгеден ёзге. Машалла, машалла. Болумлу ма алайды хаманда. Бурда. По Северному Кавказу. Он предпоследний, да? Он по Северному Кавказу был министр труда и соцзащиты Кавказа. Министр труда и соцзащиты Кавказа был Умар Ильясович Салпагаров, брат. Вот. Министр труда. Да, брат вот уважаемой Тамары ханум Салпагаровой. И последний кто у вас? Последнее слово. Он чыртана энди ишлерик да тюлме, юйде турлукъма деп, юйге келгенлейине келип, немени тамадасы: «Огъай, турлукъ тюлсе сен, давай, къошул бизге», — деп да алды да къойду. Проректор. Машалла, проректор болгъанды. Ту машалла, ту машалла, болумлу, къайда да жан къалдырлыкъды, атын айтдырлыкъды. Машалла. Аллах Сылпагъарланы Ильясны юйдегисин, сау къалгъанла, ну, Аллах сизге насып берсин. Жан бергенле, бизни къоюп кетгенлерине да Аллах рахмат этсин. Бек сейир айтхылы юйдеги ёсдюргенле атагъыз бла анагъыз. Разыма, Тамара ханум, сау бол, юйюнгде да болгъанма. Бусагъатда сен къонакъгъа... Биз, бирибизни къыллы къоймагъандыла аны. Ангыладынгмы? Къайынлары ненча адамны джерге салыб, алагъа зат этгенди. Да айтханса, биле. Къайын атасына, къайын анасына. Ала да уллу къуллукълада ишлеб тургъанлай, аланы да, барысына да ма бу кеси кюрешген. Машалла. Ма аллай, ма аллай халал джюрек адамла кеслерине пайдадан сора да ненча хоншугъа, тийреге, джууукъгъа, тенгге болушхандыла. Машаллах, джашагъыз. Халимат эгечим, машаллах. Неме, мен бир зат айтырыкъма. Айт. Мен бир зат айтырыкъма. Умар Новосельскийде да ишлеген сагъатында бир къарт келген. Кириб Умаргъа, ол первый секретарь болуб ишлегенди да. Сора ол келгенди да, «Подождите, там занято», — деген. «Нет», — деб, киргенди да къалгъанды. Сора ол ёрге тургъанды да, «Что вы хотите, отец?» — дегенди да. «Ты Ильяса Салпагарова сын?» — деген. «Да». «Так я вот твой старший брат», — деген. Оруслу. Орус, оруслу. Орус киши. Сора, «Как?» — дегенди да, алай айтхан. Къарт киши болгъан эди. Во время голода в 37-м году я шёл с котомкой, приехал сюда, в Бургустан. В 37-м году? Да. В Бургустан приехал, меня отец, мать послала: «Иди, — говорит, — там дядя твой живёт. Он тебя, этот, выкормит», — дегенди да, ашыргъанды. Сора ол аны къатыны ушатмагъанды. «Тут ещё чужой рток, я на своих не могу никак», — дегенди да. Сора алайдан бери Терезеге тюшюб къалгъанды, пешком, через горы бери тюшюб къалгъан. Сора алайда хунаны къатында къысылыб тургъан. Атам школдан келе тургъанды. Сора ким эсе бир гынгычыгъан таууш эшитгенди да, къарангыракъ эди. Сора не затды бу деб къараса, сора андан къараса: «Что ты, дядя, дай кушать, я голодный», — деген. Ах, ах, ах. Сора юйге алыб келиб, аны ашатыб, ичириб, джуундуруб, кийимле кийдириб, кесинде джатдыргъан экен. Ол бизде 5 джыл джашагъанды. Тоба, тоба. Ол джаш, ол 5 джыл джашагъан. Сора атам элтгенди да, аны кузнягъа салгъанды. Ишлерге. Ишле да, кесинге хайырчыкъ эт дегенди да. Сора ол да ишлей-ишлей тургъанды, хар келтирген ачхачыгъын атам анасына алтын чачанама бериб тургъанды. Сора ол кюбюрчекчик ачханды да, атам анасы: «Ма бери сал». Аты къалай эди? Ваня. Ваня. «Ваня, ма бери сал ачхачыгъынгы», — дегенди да, ма ол кюбюрчекчикге салыб, аны да сабийле тиймезча печ башына, къууушчукъгъа алайгъа салыб тургъанды. Ол алайгъа салыб тургъан постоянно. Сора алай эте, алай эте тургъан, атам юйретиб тургъанды, юйде окъутуб тургъанды, дыгалас этиб тургъанды ол сабийге. Ол сабий болгъан хапарын айтханды. Сора Астананы къыйырында алайда совхоз болгъанды. И неме болгъанды. Детдом болмагъан, интернат болгъан, интернат. Сора алайгъа алыб баргъанды да, директор бла да сёлешгенди. Муну не этерик эсенг да, бу былайда окъусун, ангысы болгъан сабийди дегенди да, ары салгъан. Сора мындан кете тебреген сагъатда мынга тёшек, джастыкъ, кийиз, кийим да барысын да бергенле, къагъыт, къууут, не зат тапханларын да бергенле мынга. Сора къарт анам айтхан: «Ваня, алайдан ол кюбюрчекчикни бери ал», — дегенди. Алса, болгъан ачхачыгъы аны ичинде. Ма болгъан ачхачыгъы аны ичинде. Сора сейирсиниб къалгъанды. «Аллай бир ачха», — дегенди да, сейирсиниб къалгъан. Сора атам элтгенди да, муну джарашдыргъанды. Сора директор алай айтханды. Директор айтхан: «Энди бу ачхачыгъын не урлатмасын, не зат этмесин, сен кесингде тут да, уакъ-уакъ бере тур», — деген. Ол къазауатны аллы бла болгъанды. Ангыладыгъызмы? Сора уже, неме этиб, ол алайын да окъуб бошаб, Ставропольда сельхоз институтха кирген ол джашчыкъ. Анда окъуй тургъанлайына къазауатха алгъанла. Биринчи кюнюн окъ келиб тийгенди да кёзюне, кёзлери сокъур болуб да къалгъанды ол джашчыкъны. Аны бла откомиссовать этгенле да, бери ашыргъанла ол сабийни. Андан сора, откомиссовать этиб бошагъандан сора, ол неме адам бери келгенди. 43-й джыл, неде, 44-й, 44-чю джыл бери Терезеге келген. Мен атамы, анамы кёрмей къалдыкъ, тюймеде кетди. Келсе, джукъ да джокъ. Сейирсиннген, алайда олтуруп джылагъан этген. Ну, быллай адамланы да кёчюрген эселе, сора ким къалгъанды арабий дегенди. Деп, ма алай айтып. Вот, аны газетде окъуй тургъанды да, Салпагаров Умар Ильясович, Салпагаров Умар Ильясович деп окъуп тургъанды да, башха элде, Александровский элде джашагъан, башха районда. Ставропольский. Ставропольскийде. Сора, я Аллах, ол а тюлмюдю деп, аны бла келген. И алайда Умарны къатында знаменитый корреспондент Фокин болгъанды. Сора алайда Умар анга кийим да алгъанды, баш да алгъанды, ашарыкъ да неме этгенди да, машина бла элтип салыгъыз юйюне дегенди да, ашыргъан этгенди. Сейирсиннгенди, меннге быллай бир зат алды деп. Костюм зат да кийдирип, былай иги кийиндирип, башдан аякъ кийиндирип, алай ашырыгъыз дегенди да. Ол мени уллу къарнашым эсе, алай этерге керекме дегенди да, алай айтхан. Сора алайда биргесине ишлегенле сейирсиннгенле барысына да. Сора аны бла ол анда къалгъан, сора андан тилеген этген, кетди тебирегенди. Башха зат аманат этмейме сеннге деген. Борч да салмайма, джангыз бир зат тилейме деген. Мени атамы къабырына бир элтирсе деген. Тоба, тоба, тоба. Сора тургъанды да алып келгенди. Дуния бла бир гвоздикасы бла келген эди. Гоккалары бла. Я Аллах, ма былай киргенлейине, анам танып къойду. «Ваня!» деп танып къойду. Тоба, тоба, ауазындан. Тоба. А ол а Тамараны да биле эди. «У тебя сестра Тамара, у тебя брат Анварбий», деп алай айтып баргъан барысына да. «Да, да», дейди да. «Значит, ты мой младший брат», дегенди да, алай айтхан. Андан къабыргъа баргъанла. Ол къабыргъа баргъан сора, ол гоккаланы ма былай ариу немеге джасагъанды, къабыргъа. Ол ма былай къучакълап алай джылай эди. «Сен болмасанг, мен ёллюк эм», деп, ма алай айтып. А мында да къурманлыкъ этип, баш этип алай ашыргъанла. Сора, андан сора ауруп тебиреген эди да, бек ауругъан эди да, ёлюр ауруу джетген эди да, эгечине алай айтханды. Мени гитче къарнашым къабыргъа салынсын дегенди. Тоба, тоба. Сора ол ёлгенден сора, немеси, эгечи телеграмма берип, былай-былай къарнашынг ёлгенди дегенди да, барып, болгъанын этип, ол поминкасын да этип, 40 днейин да этип, ол къабыргъа сын таш да салып, болгъан все ритуальный. Къайсы элде? Умар, болгъан. Къайсы элде этген, салгъанла къабыргъа? Александровский райондан да. Все ритуалы, погребальные все ритуалы он сделал. Полностью хар зат да этип, эм артына кете тебирегенди. Адамлыкъ. Эм артына кете тебирегенди да, эгечине алай айтхан. «Мен сеннге ачха къоюп кетеме», дегенди. «Джылы джетсе да, ма муну этерсе», деп, ачха къоюп кетгенди. Машалла, машалла. Ма алай. Ол Фокин айтханды ол сагъатда, ол слух этгенден сора. «Мен муну юсюнден бир хапар джазайым», деген. «Ол мени, немени, заслугам тюлдю, ол мени атамы заслугады. Мени юсюмден джукъ да джазма», деп, унамагъанды. Экинчи тургъанды да, ма ол киши, джаш, ол киши кёзлери кёрмейди да, эгечине айтып, ол джазып баргъан, тетрадны толтуруп алып баргъан экен Ставропольну редакциясына. Баргъанды да, «Ма муну чыгъарыгъыз, ма быллай, быллай адам мени джашаугъа джол ачханды, мени окъутхан этгенди, алай этгенди, былай этгенди», дегенди да, болгъанны барысын айтханды. И алайда опять-таки ол Фокин болгъанды. «И мен муну экинчи кере кёреме, шо меннге бир беригиз муну», дегенди да, и ол да «Ставропольский правдада» «Мой старший брат» деп статья жазгъан. Хапарсын статьясын. Ма алай болгъан. Халаллыкъ. Да, эгечле, сау болугъуз. Ту, машалла. Вот. Къууанчлада тюбейик, джанларым. Сау бол. Машалла. Сау бол. Бек сюеме экигизни да. Сау бол.